Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Rumah Emas flight attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Pok Nonon. Diharapkan untuk klik tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap kru dari Rumah Emas yang bertugas mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Iya abang kurang ada dulu. Enggak lah, orang di sini doang, gimana? Nah, abang masuk. Pirang, lu dari tadi gua suruh nyiram orang no kampung belum lu kerjain dari tadi. Ya, tahu tuh. Malah main kudu aja. Udah ah, abang sono ah. Ma, tuh si J enak banget di dalam leha-leha lo baca buku. Emang nggak disuruh nyuci piring tuh, Mak? Iya, ono kemana aja no? Orang lagi sibuk begini. Jay! Jay! Iya, Mak. Lu kemana aja lu? Dari tadi suruh nyuci piring. Anak ya, harus disuruh mulu kerjaannya lu ya. Kalau bacot gua nggak pada nyonyor lu, belum pada ngerjain lu kerjaan lu ya. Enak-enakan banget tuh, Jay. Iya, bentar. Adek jangan main berantakan adek. Lagi bikin apaan sih, Mak? Bikin kue kan buat lebaran. Bikin kue. Mak, ini udah belum sih, Mak? Udah halus belum sih? Tadi pegel nih, capek. Ya lu nanya mulu dari tadi nungguk lu. Bentar juga lama-lama halus gantian no, sama si Piran no. Piran lu cepetan lu nyiram lu Piran. Tuh gantian tuh nunggu kok masih Padil tuh. Iya. Udah halus ya, Mak. Nah, abang tuh, Mak. Bentar lagi tuh belum halus. Coba gue lihat. Ini. Belum halus, masih kasar. Ntar ini lagi bentaran lagi tuh. Ya udah dah. Jay. Iya, Mak. Cepetan. Iya, ini udah mau piring, Mak. Piring lama amat lu. Iya. Ih, anak, halus amat lu. Masih Nonon ada nggak orangnya ya? Gue mau nyelang dulu sama si Nonon, ada kali simpen-simpenan mah. Katanya si Piran kerja di kota, di bank. Ah, rumah si Nonon ada nggak ya? Assalamualaikum, Non. Assalamualaikum. Iya, Poemon ya. Lu di mana, Non? Nih, saya ada di samping Poemon. Masuk lewat pintu samping aja situ, pagar situ. Iya, Non. Iya, buka aja, Pak. Sini, Pak, masuk. Lah, lu lagi bikin apa, Non, itu, Non? Ini kok anak-anak tuh si Padil sama si Piran segala pada mau minta kue gegeplak. Katanya. Nih, Padil pada bedabul begitu. Sini, Pak, duduk, Pak. Ini, ada apa ini, Pak? Nih, Non. Empok mau ngomong, ya? Iya, ngomong apa? Gak apa-apa, Non, ya? Ya, gak apa-apa lah orang mau ngomong sih. Punya simpenan ya, Non? Simpenan? Oh. Aku mau nyelang. Oh, iya. Nah, jadi itu saya mau ya, Po, ya. Ini kalau dibagi si Padil, kalau gajian ya, si Piran ya kita kumpulin dikit-dikit. Kan Poemon tahu sendiri ya, kita kalau kagak dari anak dari mana. Ya, ada sih, No, kemarin mah kagak banyak, punya anak-anak juga. Lo mau pakai berapa, kok? Mau pakai Mau pakai berapa itu? Lah, 200 aja. Oh. Lah, no, aki-aki ribut pengen bikin gegeplak juga sama. Oh, iya. Empok kalau bukan ke lu mau ke siapa lagi? Wow. Ya, mau minjem. Mana anak-anak kono belum pada pakai baju lebaran. Bikinan juga belum. Empok ke rumah si Neneng. Tadi, kata si Neneng katanya mau ke toko emas dulu. Lah, emang punya perlu sekarang dia mau ke toko emas dulu. Oh, iya dah. Kalau begitu udah dulu ya, Pak, ya. Kalau 200 kan timbang 200 mah ada. Nah, ini juga di anak-anak. Saya kumpulin kalau kasih di anak-anak. Bentar ya, Po, ya. Iya, Po, tungguin di sini dah. Iya, Po. Tunggu bentar ya, Po. Iya. Lah, Tong, lu rajin amat. Apa pada bedabul begitu? Orang meni suruh adek lu tuh jangan mainan mulu, mana ngupil lah ya di sini udah ada tepung terigu begitu gua mau ih. Si Ngomong si anaknya bener-bener. Ih, Ya apa siapa lagi kalau yang bukan saya sama Pian-Pian yang bantuin empok. Atau ono adek lu yang satu kemana yang buluk? Oh, main gundu. Ya, lagi ngapain sih kesini? Ribet dah. Sasa nggak boleh kayak gitu. Mau nyemut sama makan. Ya, emang miskin ya. Nggak boleh gitu. Aduh, begitu melulu ya. Binyakin, Pok. Malu bikin berapa liter, Tong? Tadi 3 liter. Hai. Apa sayang? Cakep. Sasa nggak boleh kayak gitu. Tong. Atau nyai bagaimana nih, Tong? Sasa, minta Adek maaf, lu. minta maaf, bersihin. Bersihin, Tania. Nono. Ini nggak boleh kayak gitu, Sasa. Mah, Tania, Sasa, Ma. Tuh, Ma, Pok Emon ditepungin, Ma. Kenapa itu Pak Emon mukanya sampai begitu? Lu anak lu, Non, ini dua, Non. Sasa, tuh, Ma. Aduh, ampun 1000, ampun. Poma ini, Non. Nakal amat lu. Enggak, Ma. Sampai begitu ya Allah. Minta maaf, Sasa, minta maaf. Lu bagaimana sih dia ngejagain Ih. adek lu? Padahal Nggak boleh harusnya begitu, nih. nakal banget lu, bangor banget. Emang satuannya aja yang bandel, Ma. Udah, Non, dah. Udah mau pulang, Non, ya. Po, maaf ya, Po, ya. Iya. Nih, Po, maaf. Udah mau Po. pulang, Non, ya. Ya Allah, maaf ya, Po, ya. Non, Mau iya dah. maklumin deh, namanya Udah. anak saya mah anak spesial ya, Po, ya. Pokoknya ya. Iya, Non, ya. maaf ya, Po, ya. Non, ya. Assalamualaikum. Ya, itu jahat. Ya ampun, 1000, ampun. Si ngomong itu kalau bukan minjem duit, mah. Wah. Nggak boleh kayak gitu. Ya, Ma. Lu kayaknya minjem duit. Ma, udah kenapa ya, Ma? Kali capek nih, Ma. Kayaknya udah halus ya nih, bahasan. Ya udah sana sana kalau udah capek, Mak. Ah. No, udah lu nyuci baju no, cuci baju no kalau begitu no. Ya udah ya. Si Piran nyuci baju Piran. Piran lu cuci baju no. Lu Padil no gantiin abang lu no nyiram punan dah numbuk dah. Ini, Bang. Yang Sana. tanaman. Nyuci baju juga. No, lu nyuci no, Piran. Nah, kita mau bikin kue apa sih, Mak? Kue geplak. Tadinya lu minta kue geplak no, abang lu no si Piran no Padil no minta kue geplak no, ada-ada aja lagi. Ribet kan ini mah kue ginian mah numpuk segala. Bikin uli, Mak. Ntar lah, mam takbiran uli mah. Kue gini bikin uli lu. Lu mam takbiran. Jangan. Main ono. Abang main ono aja. Jangan gangguin adiknya mulu ah. Tanya. Abang mau minjem juga. Aja, Bang mana jangan. Ih. Tadi pada gua kencang. Ayo, berisik banget nih dari tadi orang tua udah capek dari tadi bikin kue. Abangnya mana? Gantian dia. Nggak, terus. Nih, ntar nih, lihat nih Bang nih. Bang, Abang, lihat mah lagi pegang apa nih? Boleh lu. Bangor banget ya lu. Kenapa sih kalau sehari aja lu kagak pada berantem lu? Tahu seremon sih. Lu mau kue lebaran kagak sih? Enggak. Ada yang abang mau kue lebaran? Bikin uli, Mak. Ya ntar, mau takbiran, ntar mau bikin, ntar mau bikin. Bang, Bang, ayo dong. Bagi dong. Heran ya sama emak. Sebenarnya kita anak kandung bukan sih? Mau liatin hak raja. Nggak pernah disuruh, nggak pernah disalahin. Nih lihat baju gua sampai pulang tepung kayak begini. Sania sama Sasa main doang. Aduh, emak bener-bener ya, Mak. Banyakin dulu, Mak. Enak banget nih. Udah Bang, gua yang malam-malam lagi, Bang. Lo lihat lo, Bang. Dia mah kayak anak raja, kita mah kayak upik lapar. Setiap kali kita pulang ke rumah, kita mah diomelin juga, disuruh juga sama emak. Dia mah main mulu, malah nakal banget lagi, Bang. Aneh. Lo yang lihat nggak tadi, Pok Emon dikasih tepung sama Tania Mas Sasa, coba. Emang diomelin juga, dibelain yang ada. Coba Kerjaan kalau emak kita ya, tuh. Bang. Coba kalau kita yang gituin Pok Emon. Udah ya, mati lah kita. Ma, no ma, diomongin ma, sama Bang Padil ma, sama Bang Jai. Nih, gue lagi benahin piring, si Jai mah lu nyuci piring orang mah yang kotor-kotor, no, lu cari-cariin dulu di depan banyak no bekas tukang. No ma tadi diomongin ma. Ngomong apaan? No dikata ada bandel ma. Mail bandel. Yuk. Masih banyak, Mak. Tuh, lu no di sono no bekas tukang masih banyak banget segala gelas, piringnya bekas dari tukang makan lu. Orang mah ini. Liatin cek satu-satu itu udah bersih belum? Udah, Mak, perasaan. Gilas lagi yang banyak. Iya. Udah, Ma mau ini dulu ke pasar mau beli ke pasar ke tukang sayuran. Iya, lu Ma. Piran nyucinya yang bersih tuh, Fadil. Iya, Ma. Kalau udah nyiram no, sapuin no, latar no, depan no. Iya. Oh, iya, Mak. Beli sayuran buat buka puasa ntar. Tuh, dengerin tuh. Emang enak. Sain domelin. Enak aja. Mak, tuh lihat dah. Masa cucian piring ditambahin lagi sama emak? Padahal kan udah banyak. Capek, Bang. Mau lihat, gua habis numbuk tepung, suruh nyiram tanaman, sekarang suruh nyapu. Apalagi kerjaan itu, Mama. Aduh, benar-benar. Ah, udah nggak heran kalau begitu mah. Emang enak, rasain suruh kerja sama emak. Oh. Sasa, Tania, kerja pada main aja. Bantuin tuh emak. Yang lainnya pada bantuin emak tuh. Kita tepungin ya deh. Bener-bener ya. Rasain. Begitu tuh. Baru sama aja ditepungin nih, Mak. Ini bersih-bersih dah, bersih-bersih cepetan. Dek, nah yang mana belum lah, Dek. Jay, bersih Jay. Sasa, Tania. Dia nggak punya ini banget ya. Ma, ini Ma, anaknya Ma. Anak raja mau begini, Ma. Abang lagi main apa? Aku bantu ya, Bang. Nih, bener-bener nih, Ma nih. Bener-bener ini mah. Tuh, motor semua itu. Nih, biarin nih, biarin. Banyak banget. Biar Ma tahu nih kerjaan anak kesayangannya nih Sasa sama Tania nih. Gila nih. Piring aja belum beres dicuciin, udah ditepungin. Mau gimana juga kan tetap aja tuh anak raja. Kita kalau lapor ke emak yang ada kita marahin balik sama emak. Tuh, kan tuh bayang tuh. Nih Ma mau bilang apa nih gini nih? Pasti dibelain juga sama emak nih. Yang aja tuh emak biar lihat tuh berantakan begini tuh. Semua taman pada berantakan, baju pada berantakan tuh. Pasti kita yang diomelin nih, Bang. Pasti kita yang diomelin. Bukan tanya sama Sasa nih. Terus gimana dong solusinya kalau gitu? Aduh, Bang lo yang ngomong deh Bang sama emak Bang. Mana ya? Nih, Ma, alhamdulillah tuh dapat sembako dari Pak RT. Wow. Nah itu ngapa lu? Ngapa itu tepung pada berantakan begitu lu? Mau sananya, Mak. Kerjaan siapa ini begini? Siapa lagi? Hah? Kasihan emak no, Tania sama Sasa tuh Mak. Lihat no. Oh, tinggal sebentaran aja lu sama orang tua, rumah sampai berantakan kayak begitu. Ngapain aja lu pirang, Fadil? Lah, kita mah lagi nyuci, Mak. Nih, kita lagi nyuci halaman. Tuh lu beresin lagi cepetan aja lu nyuci piring. Jay lagi nyuci piring ditibanin tepung. Kan kita bukan kita yang salah, Mak. Tania. Tuh. Sini. Kemarin jadi dicepret sama emak padahal kagak ada kapok-kapoknya di bocah nih dua. Sini nggak lu? Iya, Mak. Ini kerjaan siapa nih begini nih? Abang, Mak. Dua-duanya, Mak. Dua-duanya cemburu, Mak. Abang mah yang ngajarin. Ade, Mak. Di sini, sini. Udah lu berdiri kan di pojokan sumur, angkat kaki lu. Ji, disetrap lagi. Cepetan sana. Berdiri sana di depan sumur. Angkat kakinya. Ih. Der, kupingnya. Bodoh. Weh. Oh, abang lo. Oh, bandel banget. Mau apa berani? Sana. Angkat kakinya. Der, kupingnya. Lucy. Ma, capek, Ma. Lucy. Yang benar. 1 jam, Mak. Angkat. Biarin dia. Ngawur banget. Ayo sana isi lagi piring. Mau mandi dulu nih, Mak. Beli sayuran ditinggal bentar aja lu pada berantem lu. Capek, Mak. Bodoh. Ngawur banget lu. Ladies and gentlemen, this is your Moya Maya flight attendant speaking. Kami segenap keluarga Moya Maya mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Selamat berbuka puasa dan selamat santap sahur. Jangan lupa untuk like, share, and